My people, I don come again with another ogbonge topic. Una see this face wey una dey see so, this fine face wey una dey see so. Na organic cream na be wan spoil am, my correct people. If I dey waka for road, people go dey ask me say, "My sister, which cream you dey use? Oh, I love you, both white o, both black o." My people, I no come here come spoil some organic cream o. I know say some people see this video say, "Ah, Mama Didi, no be all of them." I know say no be all of them, but the one wey me use, e show me when me wey I no dey get pimples for my face. I've never, never in my life get pimples. But for 2 years, let me say 3 years, when I take use organic cream, when I take use organic cream wey be wan war my face, my correct people, so tey I come dey get pimples, I come dey get some things for my face. Oh my God, like me, I'm not a makeup person. If you no put makeup, e go come show when, my people, if una see my face before, una go pity me. Say, "Ah, wetin happen? Why you even use am?" My people, una no let people deceive una o about organic cream. They go deceive una as they deceive Mama Didi. My people, make I tell una how my own take happen. My people, as I come see am, I see the organic cream, I see am say the thing dey make yo, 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 yo everywhere. I come say, "Ah, Mama Didi must chook him mouth inside." Una know na the way aproko dey be for social media. Now I chook my mouth o, now I contact am say, "Ah, my sister, my brother, you know say me, I be fair person already. You know, I no really need the one wey wan bleach me or whatever. I just need that simple one wey go bring out my color come out." My people, as I come dey use am, Mama Didi wey no get no coco, no coco come dey come out. All pimples come dey come out. Na that one na first irritate me. Me, since when I dey grow, I never get pimples. Pimples have never come to this my beautiful face, my people. I dey use this one, I dey tell people, in case you want buy o, I'm not discouraging you guys, okay? Like me, because when I start, I let her know say I have sensitive skin. My skin dey sensitive. That's another thing you people will look for. If maybe say you get sensitive skin, don't go for organic cream. If not, if you retire, you will be. For me, I didn't finish my cream, my people. As I come dey see say pimples dey come out. Even before I stop, I just order, my correct people. If na wetin to show una for show una say I still get the cream. I never throw away the soap, everything, all the old boys. I know how much when I dey spend take dey buy that cream. Na from 100 go up now I take dey buy the set of cream, my correct people. My people, I'm not trying to discourage anybody not to use cream or whatever, but if you know you have sensitive skin like Mama Didi, don't go there. If not, you will not like your skin. I've tried many things on my skin. They say as e be now, make I use this, I'll use this one, na lie, or I will use this, na lie. Una see a lot of people for social media. Their face, no be say they use organic cream o. Their face go get IB, but I think that one, they need to see doctor. But in another way, wey be say you never, never get those kind of thing before, and this thing come come out. What you need to do, stop am. Like me, I quick stop my own. As I stop am, the thing remain the same for more than many years now. Let me say it's going to 3 years now wey I take stop my organic cream. I'm still getting pimples. I'm still getting my, I never still get my face the way I be before. My people, maybe I will send how I be before and now. Make una see how I be without no makeup, my correct people. This is very, very bad, eh? A lot of them, they dey sell this organic cream na just for them to collect money. They will give you bad one. And another thing wey I wan talk, my correct people, that cream wey they come dey carry come for me when I dey use, and I would never mention the person's name. And the person, if you watch this video, you know say na you, you know everything, and I show you, I did a video and show you everything. My correct people, cream wey they bring for me, never even reach 2 weeks, cream come dey change color. Though, na that cream me come dey put for my body wey I no even know. E go just change color, go change to black. Cream wey be me color, cream wey be white, e go, before 1 week, 2 weeks, e go just change to black. No be say I put am for where e dey hot o, nothing, nothing o. Wey go be say na you say na because say they put am for where e dey hot, na im make the thing. No, no. Una know as Canada be, na cold. Even this summer wey we dey so, na still cold. Everywhere is cold inside, my correct people. This one wey I dey tell una, I'm not trying to encourage anybody not to use organic cream. As I said before, if you know you have sensitive skin like Mama Didi, please don't go there. And all these our brothers and our sisters wey dey sell organic cream, please make una try to dey use good thing take dey make am dey sell for people, because if you don put something for your body and if e don spoil your body, e don finish. Like me, I be yellow person already. I'm yellow. I just need something to wine my skin, which a lot of my friends say, "Hey, who send you? Wetin you wan wear for your body?" My correct people, it's just so heartbroken. Like, sometimes when I see my face, I don't really like it, especially when the pimples go come out. The pimples say, one no dey come o. Or night as you sleep, before day break, you see one here, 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 everywhere for your face. It's so irritating, and I don't really, really like it. I'm using this video to beg us, people that is doing this organic cream, please, make una try dey use good thing dey do am, because na person na dey buy this thing, and na person na still dey use am. Because skin wey don dey good already, and the skin e come dey bad, e get as e be. Like me now, I go back to my normal cream. You know, like before, as I said, if I wan buy cream, my cream then, I dey use from 100,000 go up. Now I take dey buy my cream. But now, my cream is just, it's just 599, guys. If I tell you say, see the cream wey I dey use, a lot of people now dey, now the same cream me and my children dey use. I no fit go kill myself because I go back to my normal cream. And it's still taking time for me to get my skin back. Make una, please, make una dey give us better thing. If you know say you dey sell something, just like hair, I will see some people na go buy human hair. When you go don wear am one or two times, human hair no remain human hair again. It's very bad. And that human hair don spend a lot of money put, which me, I don fit buy those kind of thing like that. I don buy human hair like that. As I just use am, never even reach how many days, human hair don change to khaki, no be leather. It's very bad. Make una try to dey put all una effort on what you people are doing, especially what you are selling for person, like putting on your face, your head, and everything. Make we try to dey always dey put am well. Make we try to dey put our 100% so that we can introduce many people like me. Anybody wey tell me say wan use organic cream, no. It's just like one lady na Nigeria, dey say, "Ah, Mama Didi, I love your skin. I want me dey use my organic cream." I say, "Sorry, if maybe you want make I do for you, I will help you to sell your organic cream." But Mama Didi will not put organic cream in her body anymore, because wetin organic cream do me 3 years ago, let me say 3 years now, I never still get myself. I never, especially my face, my body is okay, no knuckles. You can see I'm very fine. I don't have knuckles, nothing, nothing. And because I be yellow person before, I'm a fair person. You understand? So me, I can't even blame myself. Wetin carry me reach there, go dey use all those kind of thing, and I leave my cheap cream, go dey buy expensive one. To do wetin? Na I no know who I wan shine for. Adafumi magwiwe imo severio. So this time, why am I saying it? Like, every time I keep on doing makeup, but now I don't have makeup on my face. Like, sometimes I want to go to party or wherever, I have to put makeup, I have to put my face where it's like me, I'm not really, really liking it. So I'm using this video to beg as people wey dey do organic cream. I use God beg una. Make una dey do am well. Make una dey give us well. Make una dey give us well. And if may be say you dey sell organic cream, you want make me, Mama Didi, help you sell am, of course I will help you sell. If you say make I use, say you go come, me and you go sign contract. If anything happen to my body, any money wey I spend put, you come pay am. No problem, I will do it. So if maybe say contract no dey, I will not try it, but I will help you to sell your products. That is the only way I can help you to take your business up. Say me, Mama Didi, me and you not sign any contract. I just come in, come dey use am. No, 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 no. I don't want to use it again. And as I said before, I'm not trying to discourage people not to use organic cream. Na wetin happen to me, no be say na another person story na I dey talk. This is my story and is what happened to me, and I never still get myself up till now. I never still get my face, especially my face. Una know na, ihe wu nwoke marry, when your face no, e get e be, e get as e be. So if person see your face, na your face na go feel like before you see your body. Like me, na my face is the problem. My skin is okay. My body is very, very okay. I don't have all those things, no stretch mark. I'm very, very okay, but I'm trying to deal with my face. And please, if you watch this video to this end and you know things I can use to make sure that these pimples disappear and my face come back to normal, please feel free and inbox me, call me, or leave it on your comment section. Say, "Mama Didi, I've used a lot of things, guys. A lot. I've used a lot of product on this my face, and I don carry this my face go meet my doctor too. They don place me on some kind medication. I don use like different type. My doctor don write different type for me, and e no work. E remain the same." So if maybe say you know wetin I fit use for this my face, abeg, feel free to call me, so that my problem now is just for my face to clear and no more pimples, because I never get pimples for my life since I was born. Na when I start to dey use organic cream, I come dey get pimples on my face. So guys, in any way you can help me, help me. And please do not take this video personal. If you still take am personal, na your headache, which one come concern me inside? Na wetin happen to me, no be person story. This is my story, which I don't really, really care. So God bless you all. And guys, do not forget to share this video to as many people. And if you know you've not followed me and you've not subscribed to my YouTube channel, Mama Didi Canada TV Show, please do subscribe and hit that notification bell so that anytime I upload any video, you will be the first to notify. I love you all. May the good Lord continue to bless you all. I will see you guys on my next video. Remain blessed. Love you all. Ciao. Bye, everyone.